Mat eo, a-benn nebeut e vin pell. Mat, prest oc'h neuze. Monet a rin kuit a-raok ma sonay ar c'hloc'h, evel-se ne vin ket gwelet. Ya, petra zo war ma sac'h? Kenañ ivez, kemeret 'm eus ma ruz, ma selloù, ma loeroù, ma nana ha ma breur. Lavaret hon doa hep kemer re a traoù ne servijont da netra ur veaj e vo memes tra. Raison, kemeret 'm eus ket met tra war bouez. Deomp neuze, er vuhez nevez a c'hortoz ac'hanomp. Ya, tro ar bed. Hiraezh em eus da zizoleiñ ar bed. Emgav dirak an nor a-benn ur c'hard-eur. Petra ho peus soñj da kaout evit ho teiz-ha-bloaz? Ur marv get goulaou, evit bellaat an noz. Get goulaou, met ouzh ar mikro-houarn o deus goulaou ganto. Ha dañjerus eo. Ya, met pa gont bet, tapañ a ran taol-heol heol ha n'hoc'h eus antre kement. Lizher, ne kavit ket droch, c'hwi, da veloiat e-pad an noz? Oh, gouiarit, monet da veloiat pad an noz, pad an deiz, d'ur blez pe muioc'h c'hoazh, gober tro ar bed. Petra emañ o lâr? N'on ket, mont a ra? Komz a rit el ur varzhez? Peuzail an heol da guzh tramor, evin war-gein ur varc'h-mor, hag eo ur gwenandel e nijin par d'an ael. Pegen brav! Ur varzhez! Domaj eo ne blij ket din ar varzhonegoù. Tro ar bed! Met n'arriv ket d'ober tro marc'hañ. Ma vefe renket 'vefe aesoc'h. Renkañ? Renkañ ar bed? Grit tro, tro Breizh ha ni 'wele goude. Eh, da pelec'h ez it? Kredet emaoc'h o vont da vakañsiñ? Ya, oc'hpenn, chom a raomp kentelioù hag ur test teknologiezh. Achu gant an testañ, bevet ar frankiz! Kenavo! Kenavo, a bep mat! Kenavo, a bep mat! Hola, mais da venir Yvonne de Bosse Yam de veajañ, ober tro bed. Tiens, tort do Cortel, il y de veajañ neuze Met Achu eo tro ar bed. Ba dir. Déjà échu, déjà. Ah bah ya. Mais krogañ ar c'hantel yaou. Oh. Ah, setu. Achu tro ar bed.